Waaba retry, yarugaho nobaasa kukora retry egarukeho kwonka nokwata noyenda kutandika aha nk'egi. Akabonero nako kakwata ahagati kurugaho mbwenu ekwereka retry nka network yakyaguma retry enyima. Koko. Sitaani, Sitaani neetumanya ebiteekateeko, emanya emiimukire, emanya emigambire. Neemanya ngu nookunda enyama, yaareeta egyo nyama, eby'okumusiibura n'okugamba amaarwa kwe, nooza kumuteera omugongo. Haza iwe amaisho gata omu sefuriya. Mugizire nti amaisho gaihe omu sefuriya y'enyama, giteeke, ogambire Yesu yaagireeta, oti Yesu tindikwenda kureeba enyama egi. Ogumizemu n'okusiiba kwe. The power of a prayerful woman. Eshaara y'omukazi orikushaba neyimutsya eibaare eritwara erinaga kuriya ritarigaruka kureebwa obundi. Marie, toshabire egyo ogishabiire nari eyerezire? Ogishabiire. Mukama asiimwe. Ruhanga taremwa. Hide and seek ogizire oti endemire, eruhize, iwe omushana omu mutima gwawe kuri oti hide and seek nindemire. Okushwererwa omuntu. Orugyendo ruhango, orugyendo rw'amagara, orugyendo ruhango orw'okuza kurema Yesu akakureka aha mabega kwonka akakushembutsya ahabw'okuba nooshaba nooshaba. Nooshaba. Obwo nibwo bushwere obw'omushaija n'omukazi. Abaikirizi bakaija omu kanisa kuteeranwa Ruhanga nk'oku ekiragiro kye kirikugamba. Reero kandi aba hati ahabw'okuba baareeba omwanga omu dictionaries zoona, Ka zibe Bible dictionaries, ka zibe dictionaries ez'abajungu, ka zibe ez'Orunyankore, nibagamba obushwere n'abantu babiri, omukazi n'omushaija, baikiriziine, bateeraine Ruhanga, barikugyendera omu kiragiro. Mbwenu abo abantu abarikubeiha ngu marriage, tibarikumanya barondekire ekindi ekigambo eki baraateho. Omushaija aija n'omushaija ekyeta eki, omukazi aija n'omukazi ekyeta eki. Kwonka definition y'omushaija y'obushwere n'omukazi n'omushaija ni kimwe. Webare obwire mutatureetera omukazi mugyenzi waawe, webare bushana otare otajuguza. Bishop akamanya noija kubimanyiira, noija kubimanyiira, gyenda mpora mpora, reeba ahu orikuta ekigyere, reeba, reka nkambe ekibaho, kwata, naanye nteebe enshozi, hati ninteeba enshozi. Ahabw'okuba naakireeba gye. Noija kubaasa. Noija kukikora. Ruhanga naakuha amaani. Noija kumanyirira. Manya oyiziire kimwe ori omwangye Kare omwana ekitaba Omuntu omushwere Mbwenu ebirikubaasa kubaasisa obushwere bwawe kugyenda gye, kugyenda gye, n'okumanya ngu Yesu niwe musingye gw'obushwere. Ekya kabiri, mukaba abantu b'okushaba hamwe n'abantu baanyu. Ekya kashatu, okamanya rukundo neekora byona byona byona. Manya rukundo na munywani waawe yaakugambira kubi, nooza kugira ngu waakakimanya. Kwonka hariho nooyenda reka nkamuhe Mwana akagira ngu ye Ekyakana. Okuhaana ekitiinisa. Bagyenzi muhaane ekitiinisa muri omu bantu. Reero iwe ninkumanya omanyiriire n'emizaano yaawe. Nyowe niinyenda kuba siriasi eizooba eri Mpuriire n'egyo mizaano. Reero iwe ninkumanya ebyo eby'okureeta esente ebi torikubifaho munonga. Okusaasirana. Timaraika, tituri baamaraika imwe mwena abari aha. Tindahurira omukusi w'emyaka engahi omu kiiko w'emyaka kyenda n'ekyo. Obutasaasirana, Sitaane akatandika enkambi aho hatariho kusaasirana, hatariho kushoboorora, hatariho kukunda, byona bikagamira omu kusa akaita omukazi. Nimukireeba? Buri muntu kuzaana omwanya gwe, kuzaana omwanya gwe. Webiija omushaija aija kutiiza endimi, reka omuntu okwija kutiiza endimi, reka omushaija abe niwe yaagitiiza. Mukareeba n'abakazi bakutiiza endimi? Taine nshonga, iwe twara ebintu. Mugambirane na rukundo. Obwo Ruhanga ari omu maisho gaanyu. Mugyende n'abantu bakye. Muhaburane na rukundo kandi mworobe. Buri muntu aine obuhangwa bwe. Nyowe nimbaasa kuba nyine abaana omu kwezi kandi owangye arikwenda kunaaba akasheeshe n'omubabazi. Mbwenu naija kuhurira ata kureeba ngu naayekunda okunaaba kwonka kandi naanye nkareeba ngu obundi naashiisha amaizi ngira tunaabe omu Waakigamba na rukundo naija kukikora. Naayenda kujwara sokisi wiiki yoona arikujwara pair emwe ya sokisi. Ajware empare. Webale ahabw'abantu boona abaijire aha. Mukama webale. Nitukweshengyereza ngu iwe omugisha oguruga omu kanisa yaawe erikwera. Abaashasha abeekanisa bakakwebaza bakakureeba ori ekyaazi. Embabazi n'oburungi bubagumeho. Mukama tushabire obushwere n'abaana baawe aba abashemereire. Eka yaabo eba eka y'omugisha. Obaheereze omugisha omu buzaaro, oyongyere kubajuna, oyongyere kubaheereza omugisha gw'okworora gye abaana abu bahaire n'abandi abu oraabahe, baboororere omuri iwe. Nikwo kibareetere okutuura gye omu ka yaabo baine obusingye nk'oku Abrahamu na Saara baabaire bari. Abrahamu naakunda omukazi we Saara, naakunda iba, naamutiina, Naamworobera, naamweta mukama we, nk'oku ekigambo kyawe kyaba nikigamba, okworoba. Omukazi ogwo nikwo yaatwaza. Beetantare ekibi, bakwesigye, obasingurire. Orwanise bwangu obuto omu kiikyo ekizaabibu omu ka yaabo otarizamu. Obarinde akabi koona ak'omutima n'ak'omubiri. Abantu baawe twena bateera n'abatukukusa. Otaha omugyenyi w'obuto atari wa Kane ya Galilaaya, okabweza, okabuha omugisha. Obirikwata aha n'obu, twakweshengyereza ai Mukama ngu otuhurire, oze aha ruzibucumi, otwebembere twena otuhe omugisha, Iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Omucureezi Papa Julius atushabire omugisha. Katushabe. Mukama Ruhanga nitwenda kusiima ahabw'omwiru waawe Omuzaana wa Muzaana abaakora ekintu nk'oku wateekateekire okakikora gye kikahikirizibwa omu kanisa egi ya All Saints Church. Oikiriza Mukama kutugira emigisha twena Omwanya Mukama okize kuhimbisibwa kandi amagara gaitu goona gabe kugira embabazi kandi obusingye bwa Ruhanga oburengye obwengye bw'omukwera buri omu mitima y'ab'omwoyo gwanyu nitumanya Ruhanga nitumanya na Mwana we kandi omugisha gwa Ruhanga obushobozi bwona Tataitwe Omwana Orikwera gume ahariitwe twena n'embabazi za Mukama hati n'ebiro byona. Nimureeba ngu eizooba eri n'ery'amaani. Haza muri mwemereire aho, empanga rimwe riri sayidi egi, kandi abatsigazi bari sayidi egi, kandi ete venerable Karamuzi aije abanze aheereze abandi abaherize kubatizibwa, reero na bwanyima omureeberezi naija kumwakiira abaheereze embaga y'ab'omushwe. Webale munonga Kadiikoni. Tweyakira abaana bashatu bataasirwe omu nsi mwa Kristo kandi b'okuhamya obatizibwa kyabo oreebe Kairungi Kengoma Kairungi Kengoma Mutakunga bikorwa Mukama. Kandi na Owomushana Kaitesi. Kabatesi, Kabatesi Owomushana. Mbwenu kasha bateebereze twakira omureeberezi aija omu maisho reero abaheereze embaka yaabo tuba twaheza ka mutakwataine abagore okwo oti. Neija kufa, baabuuzibwa, Eriizooba baahika, nitwenda kukuha satifiketi egi. Tubakwase omu iziina rya Tataitwe, n'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Mwebare mukurikeyo. Omureeberezi muteere omu ngaro munonga munonga. Webare omureeberezi omurimo ogu Ruhanga yakukozesa. Yebare. Mbwenu ekyakurataho kanshabe Bestman na Matron mwirire enyima kakye muze n'abakuru tureebe. Bestman and Matron yebare okuteera ekishushani ekishushani reero tureebe. Aba abaana nibaija kuza enyima ya Bestman na Matron ahabw'okuba abakuru baaba nibashohora tihaine orikubaza omu maisho. Amos, Kora obukoromoni omukazi ogwo omushumbi aze kutanza. Koramu obukoromoni kakye tureebe. Oshumye haza oteeremu entanda aha oshumye mpora mpora. Omu bukoromoni bwawe orikukora baasi erizooba yaagira ngu n'ondiijo kutamu entanda eri ebiri. Mbwenu teeramu entanda ibiri omu maisho tureebe. Aha, aha, biki kandi babimanya. Mbwenu mwemerere. Ekyeshongoro eky'amaani ekya Fire. Best man na Metro nibaza kukurata bakore, aba abaana abato bakurateho, reero abandi basigazire empangare nabo bakurateho. Itwe twena nituza kuza aha reception. Glory be to God. Simani okamukwasire arikushuura. Reeta bag agikukwatire eriyo erikukurusa. Gyenda okore mwana. Hati abaana boona bariyo nibarwana. Videographer wankora. Videographer waitu nabiha. Abandi boona bariyo nibakwata bariyo na Elisa nabwo Mwebare munonga abantu ba watching Ankole Media mu subscribinge mu sharinge keep it Nkole keep it Nkole Media the leading leading online TV. Ah. So nituza kugumizamu nitubata aha reception. Embaga ya mushana niyo egyo wedding kandi mutagaruka kubuuza ngu mabuno simanyi mabuno ngu omukazi we biki no babyanguhi. Nituja kurababeraho turabe mpozi woba oyagala kugenda oyine otuuramu obeeremu. Simanyi naye abantu ab'amahurire boona bariho ni banywani bangye. Tokuza kushutamamu okaguma neekuusa guma haihi kare ninga obe nonanga nabwo tinkabura kukutwara. Bariyo. Mwirire enyima abo abantu. Kandi itwe turi omu kintu kinyoka na ntakakimanya. We, halo, abantu mwena abantu mwe mwirire enyima. Aho aho Mwirire enyima. Swe, isika etara yawe giye. Innocent, ngirira aba bari aha aba bari omu batahamu n'esimu aho. Hariho omuzeeyi aho yagira ngu bano waina. Nyabo bantu mugire oti esimu yawe. Halo. Terayo Innocent. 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 Atari omu kamera omu. Innocent n'okwongyera. Nori. Innocent n'okufukamu kachaji. Innocent. Fukamu etaara yawe. Omu kamera. Omu kamera. Omu kamera. Atari omu kamera. Halo. Atari omu kamera. Halo. Hey, groomsmen, groomsmen. Omu kamera. Kamera jija. Urebe hanuya. Omu kamera. Omu kamera. Kamera. Sharon ninza kugimuha ryari mbaga kwemba nabwine miliyoni nka bitano. Nakubwije. Nanka Asumani jataka mayo mukigarese ebyoma ebindi ariyo naza omu kyokwebuza. Mwana warese ebyoma iwe n'ekyokwenda kukoresa. Yes, akantu ntwendera party ya church. Comedian Super Western Uganda. Bwire nibajya omu kintu. Abasitari kabaka hahenye naha nanye barinde yanje. Baine abakazi baingi tokashazi. Captain Rage Party.